Sei aniu zauc chamh nimei tuang pary hei, Poubauhmei tuang ravsuai luailoumei tuang pary tei aniu zauc chamh khang the. Tingkauh thangc bammei Apu, nang zanc hymdaihmei sw kandiu, nang guangcdic guangmei sw kandiu, tingkauh khang kum kandih khou nang ningmei sw kandiu o. Neih khat neih khat biu khang taktu tiilou o. Ai rui meic ganv khat tuang khuay kuakloumei kum akhuay kuaklou o. Mi kakuay ha aniu zauc lana kathay kei kamei tuang the. Sei aniu zauc chamh dat nimei tuang Ravguangc tuang latkaeng khou rui na, aniu ta nthiammei khou rui, nthiammei khou zaylou rio, tiki simeipu khou rui gaeklou o. Poubauhmei tuang ravsuai hei kaziap nunc rui na, aniu ta ni kalum chadalouna ro twna guang samei ganv khou, nangniw hei kumcna huayney nina the twna tiilou kamei tuang ravsuai ta, mei tei kaba kathuk tabui cho twmei ha, aniu rav dat lana kathayna bammei tuang e. Sei lakhwan pary khatna zaucna bam tiki, tunapui gaychamvmei khat le, gaanv gaychamvmei khat hei, ganv neimei hei train khou dungcna tat bammei za the. Kummei kang khou gaanvpu hei tunapui ta tleina kaguan swmeina, nui rimh rimmei tuang zaukum hei lian dat lian datna, mik hei baihmei ta zauc e ki kakhou lei guang dat ramna bam timei thu, tunapui rui na zauc ngal lana sadaw tibi za the. Every time you smile, I feel like inviting you to my place. Nang nui pat pi sik kha, nang ta akai khou guang khang, adaeng khou guang khang ai mu kaw ni thau e cho twna sa twna, gaanvmeipu hei, hei thu green signal di the ke twmei hei mei laa rap pi za the. Oh, are you single? Nang single dai twna than tiki, No, I'm a dentist. Ai single thu rammei ki, ai hu zauhmei doctor de. Nang nui pat pi sik, ai atuang hospital kate, tuang clinic kate duang guang lana, hu sw thanlou nimei tuang swn ti naina, kamei thu sa bam pi za e. Sei ni twna aniu kum tatna guang kamei tuang hapta khou ha, nangniw ta how pi sik kha, Sunday nungc guang e ti gay ni twmei alungning khou kum nai the ta. Nangniw ta pastor rui nui riu e tw tha, ramhbaihmei khang nui ta ramh mak khe, nungmei zing nunglou thuan, hei tuang church khou ariu ni lana nui bam tuang the twmei tei kakhatlou o twna salou nimei tuang the. Baihmei angle khou rui nangniw ta zaucna nui ta ramh mak khe twmei tei ninglou khang sa tholou ni tuang e. Nangniw ravkai guangna bammei rui na mpeyna mei lungning khou tiinei laaloumei tei kumna nai. Mi tuang pary ha, kathayna mi tuang Bible bam hei zauc gut pi ganv khou, alungning khou ai rui kakhanh patmei hei, Poubauhmei Jisu rui na kaziap guay khou kamei rui saloumei hei, aniu ta nthiammei khou zaylou rio twna, kalum o twna sana bammei kiu, kata lwmloumei maansei ganv khat tei ha, Poubauhmei Jisu kiu, paap taanv kandiu khang aniu tei hei paap khou thuilou bam nan cho twna, paap palou khang, kathay pat khang nai e, zauclou rap twmei khou. Tiki mi tuang ravsuai hei tabui sa tuang cho twmei hei zaucminna zauc kaimei ganv khou, Ravguangc tuang latkaeng khou hylouna naimei hei tabui cho tiki, Jakob 1 tuang 12 khou rui na 15 khou hyloumei hei aniu pasuina pa khang kage nai. Nchanmei khou dingngampuimei tei sangaymei e. Kalam thu Ravguangc rui kata nzianmei guay khang nriatloumei swanpi run, ringcsuangmei tei kamei laa puni. Nchanna nthiammei guang pwkhou, mi nthiammei hei Ravguangc rui e twna salak nina e. Kalam thu Ravguangc ta thu simei taanv khang nthiammei, nthiam ngam mak ge. Kamei rui ni meic ganv khatna ta sini simei taanv khang nthiam mak ge. Tiki meic ganv khat ta nthiammei hei kalung khou naimei kahawmei tei rui nthiam pat tuang e. Mi kumna kahawmei tei nguam lana paap puan the. Paap tei daic thauna theihmei puan the. Mi tuang Bible bam khou hylouna naimei hei zauc keymei ganv khou ha, Ravguangc tei hei ravsic nunc rui na thiammei tuang taanv taanv khang zay biak ngam mak ge, thiam ngam mak ge. Kumna Ravguangc rui ni kamei nunc ti hei, maansei nunc ti hei paap taanv taanv khang thiam mak ge twna hylouna bam bammei khou hei, tabui zaeng khou rui na aniw ta nthiammei khou zaylou rio twna kalum o twna sa tu cho? Poubauhmei Jisu rui na thiammei ta zayna paap khou keylou khang aniu ti zayna guang tatna bam nimei tuang lulung kumna zauclou tuang. Tiki Jakob Bible khou zauc damei ganv khou thu, James khou hyloumei thu, paap taanvmei hei Poubauhmei Ravguangc khou rui guang tu ramh e ki, maansei swmei kalungning khou kahawmei patmei tei rui na aniu ti hei paap ti taanv tu e twmei Ravguangc tuang latkaeng khou nai e. Kumna taw mi tuang Bible bam khou aniu rui zauc keymei ganv khou, Do not lead us into temptation twna sa bammei tuang, temptation twmei tuang latkaeng hei Greek khou tabui tuang lat sa lan sw ni twna zauc guaymei ganv khou peirasmos twna sa e twna sa. Mi tuang peirasmos tw bammei tuang latkaeng hei tabui cho tu thei, experiment swmei ganv khou sinswmei tuang latkaeng e. Saengzauhmei ganv khou ai rui swloumei tei formula ta pan thi ni, taanv tuang mak ni twmei hei zauh khang, heikumhmei tuang ganv khou sinswmei tuang latkaeng. Kamei hei piu nuh nimei ni, piu nuh lak nimei maansei ni twna, karam lwm hei tip ni, tip mak ni twmei, ramh khat chada zauhmei, nuh tha twmei hei zauhmei, katuang suaimei tabui twn nai bo, tigay ranv khang kumhmei tigay puni bo twmei tuang saengzauhmei ganv khou ha, peirasmos twmei tuang latkaeng hei sinsw e. Mi tuang latkaeng ha temptation khou ni sinsw e, mi tuang latkaeng hei trials khou ni sinsw e, mi tuang latkaeng hei testing khou ni sinsw e. Ana sei hei mi tuang latkaeng khou hylouna naimei khou hei aniu ta nthiammei khou zaylou rio twna sana bammei kaba hei, Poubauhmei Jisu Khrista rui na thiammei khou paap taanv khang zayloumei ti ramh makna, mi tuang ravsuai hei aniu ta khalou khang, aniu hei ramh thayna bam khang kalummei tuang ravsuai bam bam khwan e. Ravguangc rui na aniu ta paap khou khat sana zayloumei twmei ha Bible guay zauc keymei ganv khou how e. Ravguangc tuang latkaeng saek zauc khou John 17 tuang 15 khou, kaniw ta mbaanv khou rui laatat khang ai huayney mak ge. Poubauhmei Jisu rui na mi tuang baanv patlouna, cross khou theiclouna, ringcthau dat lana, tingkauh tat nimei tuang ganv na guang pi ganv khou ha, kamei rui na lwmloumei guay khang huayney kamei tuang ravsuai ha, kaniw ta mbaanv khou rui laatat khang ai huayney mak ge. Aniu hei Jisu ta laalou rap, thei rap, Jisu ta lwmlou rap, thei rap, thei rap khang Poubauhmei Ravguangc rui nuhlou mak ge. Tiki simeipu khou rui gaeklou o twna e. Aniu ta paap khou zay key nimei, paap ti taanv nimei, Seitaan khou rui, ravsic khou rui na aniu ta kaganv kathuicna gulou khang Poubauhmei Jisu rui nganvna aniu khang kalumlou e. Ai mbaanv tuang hamhmei kumcna, kaniw ni mbaanv tuang hamh the. Aniu hei Jisu ta laalou nungc rui damc kathan datmei Ravguangc tuang baansiam di the. Aniu tuang identity hei paapmei tw bammei tuang sinners ti ramh mak khe. Aniu Jisu ta laalou nungc, aniu tuang identity hei Ravguangc na twmei khou tei di the. Tiki paap kandih khou lungc bam pi zaeng khou rui, aniu hei boulou nuhmei tuang area mpeyna nai pi zaeng khou rui, Poubauhmei Jisu rui nganvna kaniw ta simeipu khou rui gaeklou o twna kalum kamei tuang ravsuai e. Matthew 4 tuang 1 khou zauc key datmei ganv khou, Jisu dui luplou tangna patmei ganv khou, mi tang ravsic rui nthiam khang Bumaengh rui Jisu ta tazik ramv khou duangc kulou khwan e. Mi tuang Bible bam hei zaucmei ganv khou, kala sa bammei tuang Matthew 6 tuang 13 tei le kidamei ganv khou, Jisu hei paap thu aniu ta taanv khang, paap ta nimei tuang swn ti tii pat khang, aniu ta Ravguangc Bumaengh rui taanv sw mak ge. Kummei ki thu, aniu tuang panty khou, aram lwm, nang ram lwm, Jisu ta laalou the twna bammei tuang panty hei, adih kam khat ding tip bam tu cho twmei, nchanmei twmei thu nai e. Kum tibi zaeng khou rui, Jisu rui na dui luplou tangna, zaeng rikdei, zingbangc rikdei, munthiang gut kamei khou ha, Bumaengh rui Jisu ta tazik ramv khou duangc kulou khwan e, tabui khang, ravsic rui thiam kandiu khang, katuang chaengzauhmei ganv hei laa khwan e twmei ha, Bible pamei ganv khou how e. Mi tuang lungc khou ti e, nang rui na Ravguangc nac chang e ti ti thu, mi tuang tau ti ha, tian ti guang tho twna sa pat kamei ti, mi khou ti guang khwan e. Tiki Bible zaucminna zauc keymei kang khou, mei tuang Seitaan rui na Jisu ti ha, tian ti guang khang, tauhdum khou command sw khang sa kamei hei tabui zaeng rui cho tu thei, mi tuang khuang nganv khou tei Jisu tuang suanmei hei tian bam khwan e. Kalam thu, zingbangc rikdei, kalaan rikdei, mun thiang pui zaeng khou rui, Ravguangc tuang latkaeng rui Jisu hei dap the twna, kalungning khou dapmei ti nai rap twmei kang khou, thiammeipu rui na advantage ti laa lana, tauh ta tian ti guang tho, kum khang ti guang pat re the, kumei tu kan puni the twmei ha, thay le pui zaeng khou rui taanv swmei ti how pat re. Ibrimei 4 tuang 15, 16 khou, Poubauhmei Jisu heikumna sanmei tuang panty khou kamei tagulou la tuang thu, aniu tuang ryanramei ta kamei thay e. Aniu tuang tingku ha, aniu ram swan ta zauclou thay makmeipu hamh e. Kamei hei aniu kumna kalam kathuicna khou nthiammei ariu kanmeipu e. Tiki kamei thu paap khou keylou kan mak ge. Kum thena aniu khang kage naipui ganv khou zauzianlou ning khalou khang lwmsi datpui tuang maekna zauzian guang bam paeng daeng khou guang di kho. Aniu ta chan bammei tuang thiakna rap ramna, Poubauhmei Jisu ta ni kalam mpeyna khou kata chan e. Kapammei Peter khou rui nganvna Jisu ta chan e. Gethsemane pikuan khou nganvna Poubauhmei Jisu ta chan e. Poubauhmei Jisu hei kamei cross khou thaeng bampui ganv khou nganvna, Ravguangc khou hei kakhou rui duhak ta kan kumna kalungning khou kamei kakhan pat re. Katuang movement kaguay khou, Poubauhmei Jisu ti hei paap khou tikeylou khang nthiammei hei chanmei guang e. Kummei ki kamei paap taanv makpui zaeng khou rui, sei kata lwmloumei aniu guay ryanrana paap taanv mak khang khaengna bammei ta kamei thay de. Aniu tuang Ravguangc hei lwmnuhmeipu e, kakhou guangmei guay ta kamei khalou ngam e twmei hei Bible rui na dinc e. Latzanpouc nunc 2 tuang 22 le, Jeremia 17 tuang 10 ta aniu pai tu thei, how nimei tuang Bible bam hei tabui cho tiki, mei Joshua le twna duang a, Kanan kandih gutpui ganv khou ha, Joshua ni thei kan the kumlana, Joshua thei laymei guay ni mathang swna thei keymei ganv khou, Ravguangc rui tii pat kamei tuang latdanv ha, kaniw hei kaniw pupouc nunc kumna alat piu ni piu mak ni twmei zauh khang ai rui zaat nunc ti hei lou puni the. Mei sa bammei tuang zaat nunc twmei hei, Rav ta thay makmei zaat nunc, ravmaengc kalummei zaat nunc ti hei, Jihudimei nunc rui guangna lungc nimei tuang bam khou rui na kaguayna laa pat lak khe tw tuang e na. Kaniw ti hei lou du pan the tw tuang. Kum khang cho tu thei, Joshua rui zay guangmei ganv khou, Moses rui zay guangmei ganv khou, kaniw pupouc nunc rui na kalat piuna guang kamei khou ta, seimei nunc guay bam mak sini alat piu ni piu mak cho twmei hei, saeng zauh khang, san khang, mi tuang zaat, Rav ta thay makmei tuang zaat hei kage nai pi zaeng khou rui, kaniw le twna bam cham kandi tho twmei ha, galou duhmei tei aniu Bible zauhmei ganv khou e. Jeremia 17 tuang 10 khou, Ringhpouc ai rui maansei nunc lungning ta kathay e, maansei nunc lung ta nsan e, meic kathuic ta kamei kamei lungc bammei khatni taanv bammei thei layna ai rui kaphi ti e. Kumna Poubauhmei Ravguangc rui aniu ta paap taanv kandiu, taanv kandiu khang thiam mak ge kummei ki, aniu tuang lwmmei ta, akumhmei tuang lulung khou bam cho twmei hei thay khang kamei aniu ta chan e. Chanmei rui na aniu hei Ravguangc tuang thanmei meiling e twmei hei kalun thay pat re. Aniu tuang lwmmei tip khou tu thei, Poubauhmei Ravguangc rui chanmei khou tei, ding tipmei khou tei kalun thay e. Ravkai lungc khou Ravguangc ta thuanc bammei ganv khou, Ravguangc ta huayneina kalumna Ravguangc tuang presence tei aniu feel sw lana bam bammei ti le, mi tuang ravkai paeng patdatmei ganv khou, music maekpui ganv khou, pastor hei Ravguangc tuang latkaeng dinhmei ti maekpui ganv khou, maansei phay khat phey nei guangna Ravguangc tuang lu lat ti sasuanna kathayna bam makpui tuang bam khou, nang rana arana bammei bam khou, Ravguangc zanc khou rih ngammei swna ding kamei ta, mi ta re, Khristian tuang panty khou rih ngammei twna bam makmei. Mi kumhmei tuang lulung khou tei ding ngam tha twmei hei, Poubauhmei Ravguangc hei aniu ta sei hei zauna phaengna bam e. Peirasmos tw bammei ha, aniu tuang panty khou Ravguangc ruina zauc e twmei ha, aniu meic guayna sei hei thay kage nai. Aniu rui sei lungcna bammei tuang kandih ha, thiammei ruina ranvmei tuang kandih de. Ganv khatna sini thiammei khou ruina duak ngam mak ge. Kum tipui zaeng khou ruina temptation twmei thu, Poubauhmei Jisu Khrista ta lwmlou tipui zaeng khou ruina thiammei rui thiam dat ngam mak nga pak kan pung e twmei thu ningmalou gay mak khe. Poubauhmei Jisu ta nganvna thiammei tu tei thu, aniu tu thowna cho. Bumaengh padikmeipu ta ni thiammei rui thiam e. Jisu ta lwmloumeipu ta ni thiammei rui thiam e. Ravguangc tuang kaipat laatow bammeipu ta ni thiammeipu rui thiam e, paap taanv khang. Aniu tuang chwn lungning khou, aniu tuang lungning khou, ravsic ruina kachu guangmei tuang khwan hei kaganv khatna rap mak ge. Mei randomly guang tuang de. Chamdanv makpui ganv khou, daman patna bammei ganv khou ha, aniu akumhmei thiak khou, mi kumhmei tuang chan guangmei ganv khou aniu response sw bam cho twmei ti thukmei e. Thiammei guangmei thu paap rap mak ge. Ki thiammei khou nang punlou kamei tei paap e. Kummei tei tabui ganv khou ai paap taanv the tu khang cho, ata thiam guangmei ganv khou twmei hei guangbi kan khou, thiammeipu ruina sa guangmei tuang lat tei nang sw rap twmei kan khou hei, sw lana nang ruina taanv ni the twna kum rap twmei kan khou hei, nang paap taanv tu e. Nang lungning ruina kakhanh pat bammei tuang, ravsic ruina ti kakhanh pat bammei tuang lungning tei ha, entertain swna nang mi khou tei lung gutna kathay thau kan e tu tei thu, nang paap taanv the twna mi tuang gayliangmei illustration hei atuang oja pu khat ruina heikumna salou khwan e. Nang zaeng khat room khou gutpui ganv khou, nang pammeipu tuang wallet khou ha, lupa 500 500 note hei, sw hakmei, sw tik dimei hei galou du the, kamei tapat kan the, katuang wallet laa dat khang muna. Mei tei tapat rap twmei kan khou ha, nang khang thu syan kage naina bam tuang. Kaguayna la khang thu ramhmei ke thu, asaekc kage naina bam tuang. Kanu mi tuang syan ta nang lungning khou lani thau tuang. Ravsic ruina laa thu, mei tuang syan tei meipu tuang tei lai tei kage nai puni laa thu tu tuang. Alungning khou lai tei thu ai kahowmei de di ke, ai paap taanv de tu tuang. Mi tuang battle hei kalung khou tatna bam tuang the. Mi ding khou tei thu paap ram mak ge. Kalam thu nang thiammei ri daw bam tuang the. Laa tho, laa lak ge, laa khou ni, laa nei ni kakhanh bammei ganv khou thu nang battle de. Ravsic le thanmei tuang bumaengh nang lung khou tiiloumei ti athow adaw bam tuang de the tiki, nang lungning khou nang rui zauc nganv zauc nganv lana, laa rap kamei gay thi da twna nang kakhanh palou rap twmei ding khou ta, ai laa kan the ta ning parap twmei ding khou tei, nang pammeipui khou ta the bai, ai atuang wallet muhlouna, atuang wallet ta laa kham ni tabui ngai na chu khou nai hoi tw ro, khoumei rui sin dat lana tapat kan the. Nang pammeipu rui nang ta syan how khang sw bam e twmei ni lwmsilou mak tuang. Meic baihmei ni lwmsilou mak tuang. Nang ni how mak tuang tiki nang lungning khou thu, kala kai bammei tuang ri laa khou ni laa nei ni twna bammei tuang ri khou ta, nang baanc chana ham patmei ki lungning tang thu ai laa kan ni the twna kakhanh kai kan e tu tu thu, nang paap taanv the tu tuang. Meic kumhmei tuang ri ta, timik kathuic aniu guay hei adawna bam bammei tuang e. Aniu rui zauc pat pisik aniu howna bam tuang. Kakhanh pat pisik kakhanh tow pu bam tuang. Mi tuang battle ha, thiammei tuang ri hei compound khou ram mak ge, room lung khou ram mak ge, ravsic le twna athung bammei tuang rih bam hei aniu tuang lungning de. Mi tuang lungning khou taanv khou ni taanv nei ni, mei kakhanh pat bammei tuang chwn hei gaymei ni simei ni twna aniu hei reasoning sw lana, aniu hei kakhat lana bam bammei tuang, athungna bam bammei khou ta, aniu hei Ravguangc nai twmei thayna, aniu tuang identity ti clear swna, ai hei thuih makmei sw bam sini, Khrista zaeng khou rui thuihmei de. Ai hei thuih makmei ravchaptat makmei sw bam sini, Poubauhmei Jisu Khrista zeipaan khou ruina, ai hei nthanmei ravchaptatmei de twmei ha, aniu claim swna Ravguangc tuang latkaeng ta lwmna tagut dat khang kage nai. Mi tuang battle khou ha, aniu sa e Christian mpeyna boulouna tagutna bammei tuang the. Gaanvsaekc khang thu meic lu lungcmaanmei ramh e, daic liangmei tuang ri ha. Gaanvsaekc khang thu meic dawmei ramh e, daic liangmei tuang ri ha. Gaanvsaekc khang thu daih riu swmei ha daic liangmei tuang ri sw bam tuang. Gaanvsaekc khang thu ai thanmei tiki twna kakhan pui zaeng khou rui paap kaina bam bam tuang. Tingkauh thangc ruina ravsic le twna kathei lay samei kaimei guay, baanchara guay ta lay ganv kei kamei ta, tabui tuang paap cho twmei zauc min kaimei ganv khou ha, meic dawmei paap ramh e, meic lu lungcmaanmei gaanv kasutmei tuang paap ramh e tiki tingkauh thangc ruina siau kei kamei tuang paap hei, ravsic tuang paap hei tabui cho tu thei, daih riu swmei, Ravguangc lun lui nimei tuang paap bam bam khwan e. Eden pikuan khou Adam khatni Eve rui taanc kamei tuang paap ta, ravsic khou ruina guang kamei tuang taanv khang, tii guang kamei tuang paap tei tabui cho tiki, sumna kha Ravguangc sw nimei. Tingthay tei tu rap e thei nang thei tawmei, nang Ravguangc kum pan the tw ramei kang khou kalungning khou Ravguangc rui tiiloumei, damcsuina damclouna bammei, tiilou bammei tuang ningting, tiilou bammei tuang pumtan, tiilou bammei tuang lwncha gaymei ruc khou tw ruina Ravguangc sw nimei tei kakhan parap twmei kang khou mi tuang tingthay tei zauc rap tiki tu rap the thei tu gay ni kumna, meic nungc tei thu zauc pat the kum cho tu thei, thei ni tw ramei, nang Ravguangc kum pan the tw tipui zaeng khou rui, tingthay tei reyna tu khou rui, sei hei aniu meic guayna khou paap tei zin guang tuina. Mi kumhmei thei aniu guay taanv marap twmei kan khou hei, ai tu thanmei di ki thang hei, mangsangmei lu ta duang thana bammei pu tei phuammei, drug tuna bammei, zauhba bammei tei phuammei, ai thu mi taanv taanv mak tuang dina ai thu thanmei, Ravguangc tuang latkaeng zauc minna zauc guang bi kan khou, aniu meic guayna thaylou khang, ramh guayna mi tuang lungning tei hei zay biang kei khang thiammei pu rui taanv sw bam tuang. Ravguangc kana swmei aniu khou, Ravguangc rui tiilou kamei katuang thanmei tuang bumaengh, Ravguangc rui tiilou kamei katuang kaipat kaguay tei hei Seitaan ravsic rui lapat dat ngam mak khe. Aniu khou Ravguangc Jisu ta lwmlou nungc tiilou kamei tuang indwelling of the Spirit ta ravsic rui guang a laganv dat ngam mak khe. Kumna mi tuang bumaengh tiiloumei paan khou rui kasiam rui sw khang, Ravguangc khou rui guang kamei tuang talent akhatni gift ta, spiritual gift ta ravsic rui laganv dat ngam mak khe. Kalam thu mi tei thu Ravguangc rui na tiilou kamei tei tii kalai dat mak khang Ravguangc rui sinlou tang nung ni the. Aniu tei hei katuang the ta mark swlou tang nung ni the the. Kumna thiammei pu rui sw bammei tu tabui cho tu thei, mi tuang bumaengh ta laganv dat khang ramh e, mi tuang talent khatni gift ta laganv dat khang ramhmei ki thu, nang khou nai bammei tuang panty tei hei sw phuam lana bumaengh ta tiikap khang sw guangmei tuang phareng tibi zaeng khou rui, Ravguangc tuang latkaeng khou, do not grieve the Spirit. Bumaengh ta kalungning tii kabiu rio, and fan into flame the Spirit of God. Ravguangc tuang bumaengh mei tei hunsuang thau o. Kakhou tiiloumei tuang gift nunc tei sin lana taanc thau rap e tu tha, Ravguangc hymdaihna Ravguangc guangcdic dai patmei thay pi zaeng khou rui, mi tuang thiammei tuang phareng khou aniu ta tiibou keylou lana confidence tii maan thau ma. Ai thu phuammei dina, ata thu Ravguangc rui laalou dat ni ni turamh khe twmei tuang chwn tii pat ma. Ai rui rav kalum bam tana Ravguangc rui ravsuai dawlou dat ni turamh khe twmei tii kakhan pat ma. Ravguangc zauzian bam paeng khou ai kummei guang tana kamei rui kumna ata accept swlou nina, atuang panty ti phuam bammei ha, twna tii kakhan pat lana Ravguangc khou rui tii du pana, kakhang talou nuhmei area peyna khou Ravguangc rui atuang taanv ta kasing phulou ni turamhmei na tining keyna, Ravguangc khou rui aniu ta zay du patmei hei thiammeipu tuang daic liangmei tuang phareng e na. Mi kumhmei guay khou tei rui na ata zay duak palouna ro, mi kumhmei guay khou tei ata tii keylouna rio twna kalummei tuang ravsuai bam khwan e. Martin Luther na saloumei tuang, mei tuang Poubauhmei ravsuai tuang sermon khou kamei rui na han paloumei tuang latkaeng, kabangmei tuang latkaeng na tei pa khou, Dear brothers, you cannot prevent the birds from flying in the air over your head, but you can certainly prevent them from building a nest in your hair. Nang sambou khou tei ruaibou duanlou mak khang thu nang ruai ta kathau ganv ngam de ki, nang piru khou ruai sam bam nuh khang thu, sam bammei tei thu, nang tii sam mak khang thu khaeng na ngam mak khe twna. Aniu tuang panty khou Jisu ta lwmloumei khat swna, bumaengh khou pumtan naimeipu khat sw bam kan sini, temptation twmei thu guang kani tuang di the, kummei ki, mi tuang temptation khou tei boulou mak khang thu nang le ai hei ding ngam e, kalam thu Ravguangc tuang bumaengh nang khou lungclou pui paan khou rui. Ravguangc Poubauhmei Jisu rui na aniu khou tiilou kamei tuang Bumaengc tei aniu laatow lana, mi tuang Bumaengc pumtan khou lungcmei hei kamei rui kaw liangmei e. Kummei thei Matthew chapter 6 tuang verse 13 khou, Lead us not into temptation, but deliver us from evil, sa bammei tuang latkaeng hei tabui cho twmei zauc key tiki, prayer of watchfulness, ntak rakmei tuang ravsuai bam khwan e. Gethsemane pikuan khou Jisu le bam bi kan khou, nangniw khou hei akhang huayneylouna bam khwan o, ai ni kalum ni he. Tat lana pat da ki kaniw zip bam ta tiam tiam twna, nangniw tuang bumaengc ti thu kadan the Ravguangc khang, tiki nangniw pummei thu swan e. Huayney ran o, paap key mak khang twna sa kamei tuang latkaeng hei tabui cho twmei kan khou, paap taanv khang thiammeipu khou boulou nuh khang aniu ta swanmei ding ki, paap khou mataanc rap nuh de, kum swanmei ti tuang kum bou kani de twna, aniu khou paap taanv khang license tiimei tuang latkaeng ramh bam bam khwan e. Kummei ki mi hei Poubauhmei Jisu rui kaziap guay khou saloumei hei warning bam khwan e na. Nang tuang lungning ti thu kahaw bam the ki nang pumh hei ngam mak nga, nang zip nina, nang huayney ni mak nga, nang bou dat bou datna bam bammei ha, mi tuang pumc tuang swanmei tari e twna dinclouna bammei tabui cho tu thei, aniu khang warning ti tuang de na, ramh thaylou de, nang pumh khou nang lwm la riu, akhou nang lwm o twmei tuang warning tei Gethsemane pikuan khou ti tuang e. Aniu hei Poubauhmei Ravguangc, ai swan e, akhou pumtan tiilouna ro twna neimei ha, aniu tuang ravsuai sw khang prayer of dependency. Ai thu swanmei de, nang khou nganglou makna ai kum arih ngam nina twna aniu tuang gaymei khou ngangloumei ta ramh makna, Ravguangc tuang gaymei khou nganglouna guangmei hei kage nai bam khwan e na. Prayer for protection. Thiammeipu khou rui aniu ta gulou khang kalummei tuang ravsuai bam khwan e. Sei aniu meic guayna thaylou khang Samson ha, Samson hei sarin sarinmei tuang taanv tana, kamang alai ta nganvna, kalang kanei khang kakha baeng khou ruina siat pa ngammei, meic kumhmei maansei e ki, Delilah hu khou kamei siuna na boulou tuang de. Guangc David hei Goliath ta swluai nungc di thu, sarinmei pumtan di the. Meic ruina nganvna, David ruina swluai ngam pung e na ning mak tuang de ki thu, kamei ruina Goliath ta siuluailou rapmei, kapy guangna dang ngammei hei, lauziu gaenghmeipu swna bammei David re ki thu, zaeng khat Ravguangc khou ngangloumei phaan khang, karana tuang pumtan khou nganglouna katuang rih ngammei, kakhou thaymei, kakhou ngammei khou tei nganglouna, zipsiang thau lana kainam khou ta parap tu bammei ganv khou ha, Bathsheba twna kawmeipui, kabangc thangc duilou bammei ta phaeng how rap tu khou, Goliath ta swluaimeipu ha, mei tuang duilou bammeipui hu tei bou kan tuang. Sei aniu khou guang tuangna bammei kaguay, aniu mi tuang church khou ruina huayney chuyna huayneyna ta pat da nuh de. Bible hei lauthuan katik phak palana Bible hei pa chuyna pa bam nuh de. Poubauhmei Ravguangc zanc ta thuan lana Ravguangc le twna, kaganv kathuicna Ravguangc rui tiiloumei tuang bumaengc tei aniu khou feel swna thuanc ku bam bam nuh de ki, randomly guangmei ganv khou, samdan mak nga thiammei hei sat tu parap bi ganv khou hei, aniu Poubauhmei Ravguangc khou huayney mu rap twmei ganv khou, boulou khang hei khouna de. Sei aniu meic guayna ramh thayna, Ravguangc ta thayna lungh khang kage nai e. Mei tuang illustration na thalouna ai luaimei sw kani the. Church akhat khou, pastor tingkum suibu phungloumeipu, mpeyna kazanc tatmei, katuang farewell nung, pastor thaeknaimei nung slide hei khou hei lou lana, katuang ministry tuang progress guay tei zauc lana, progress tei kap lana, photo le kazauhna kap bam khou, khamh khou, twna kalun gaymei, pheyban piu makmeipui photo nunc hei pat the. Kamei le twna bam cham bammei photo nunc hei mathang mathang slide kha tei pat the. Control sw da ngam mak khe, thing da ngam mak khe photo guay pat. Katuang farewell nung, katuang zausi liangmei, meizak liangmei tuang timik sw kamei tuang pary ha, kaling pa kamei pa tow e. Ravguangc zanc khou baengtan riliakna bammei, huayney ranna bammei, pumtan naimei nunc sini, swriak thayna, ramh thayna, nganglou thayna, gulou khang kalummei ravsuai suai mak rap twmei ganv khou, boulou khang khatna de. Every single member khou guang dungcna bammei, Jisu ta lwmlou kamei maansei kathuicna, nang rui struggle swna bammei, nthiammei tuang area tei tabui cho, ganvsaekc khang tu, twna lan cho, ganvsaekc khang tu, drugs lan cho kan saeng tu, zauh lan cho kan saeng tu, ningting lan cho kan saeng tu, lan lan cho kan saeng tu, daihriu swmei lan cho kan saeng tu, balei ta syan riau ngam mana, pang sa samei bam lan cho. Aniu meic guayna, mi tuang area kaguay hei Ravguangc, nang khou ai tii kalou the. Rih ngammei tiswlouna ro. Kaganv kathuicna tak rakna bam khang Bible ruina command sw e. Kalam thu, nangniw ta ning nimtu khang thiammeipu hei, kamang liangpu kumna rana tana bam e. Aniu cheksinna, Ravguangc zanc khou lungc khou twna meic guayna ta karianmei tuang the. Ravguangc suaihiam meic guay khou naina sw diu. Amen.